Paykun kun ko Abdourahim Diallo woni innde maɓɓe paykun. Ko onon woni ben makko? Ko goreejo am baaba gooto. Naam. Ɓiɗɗo goreejo am baaba gooto, ko menen kadi woni gore, baaba makko no Côte d'Ivoire. Addi paykun kun ko an ɗoo fii ɗaɓɓangol kun no avenir makko. Naam. On? Naam. No wayi. Paykun ko kun duuɓi jelu? Ko mo 18 ans. Naam. Ko honɗun woni waɗde? Ko couture. Ko couture. E ko honto woni ko hawra e mum? Ko ka reedu, ka ley wuddu. Naam. Ɗun ko nokkuure nden ko honto? Ko Koloma en ka gare voiture Bambeto. Naam. Hari ko honɗun wonano e muɗum haa ɗun hawri e makko? Hari ɓe yahi fii enterrugol, fii surrugol ɓe feƴƴinnooɓe, ɓe fellunoo kadi, ɓe yahi wattingol ɓen ɗon. Ko e nder ɗun ɓe felli mo kanko kadi. Ɗun ko honto tuma waɗi? Ko hanki ne? Ɗun ko hanki waɗi. Naam. Hanki e lundi. Ko honto naɓunoɗon mo? Ɓay ɓe noddi lan, tawi lan ka saare, hilan jindiri ton affaire an, ɓe noddi lan, ɓe inni paykun kun fellaama Bambeto. Naam. Awa, mi eti fii argol, ɗun ɓe nodditi kadi, wo ɓe naɓi mo Ñaasidina ka saare ton. Min, mi yahi ka saare ton, mi yahi ka labutaani. Awa, mi naati ka labutaani ton. Docteur ɓen acci mi naati, ɓay ɓe anndi ko paykun an. Ɓe acci mi naati, mi paykun kun ka waali, mi tawi woy ko non woniri. Paykun kun, ɓe felli mo, mo jogii, tawi mo tami reedu ndun. Donc, on tuma, tawi mo waawi wowlude seeɗa, kono ɓay ɓe entouri mo ɗon seeɗa, kamɓe docteur ɓe ɓen, ɓe inni jooni, awa haray mi yaltu, ɓe nanga golle ɗen, fii affaire traitugol mo ngol. Awa mi yalti, mi woni ka yaasi. Bon, ɓe nangi golle ɗen, docteur jo goo yalti, wi'i yo mi yaltini ƴiiƴan, wi'i yo mi yaaru ka laboratoire, fii ndaarugol ƴiiƴan ɗan, mi waɗa ɗuma on affaire, kon ɗuma visite on. Mi immi min e docteur jo, mi yahi ka laboratoire ton. Mi waɗi ko watte ton kon, ɓe lanndi lan kon, mi jonni ɓe. Bon, ɓe inni yo mi habbo dans l'heure gooto, mi yahitoya, ɓe jonno lan résultat on. Mi immi, min arti ka morgue, min woni ɗon seeɗa, kono paykun kun tawi no ka nder, ma nder ton, ka labutaani nder ton. Meɗen woni, meɗen ka yaasi, menen e on no chef quartier adduɗo mo on. Occupé ɓe haa o hewti e Ñaasidin on, tawi menen ɓen ɗon meɗen jindude ka yaasi ɗon. Kono so man tawi ɓe yaawaali faamude ko paykun an. Kono hiɓe occupé, hiɓe dari très bien. E nder no ɓe darori non, ɓay kamɓe ɓe naata e soono o, kamɓe addi paykun kun, min ɓe yaltino lan, miɗo habbi jooni si l'heure ko on timmi, mi yahana fii résultat fii ƴiiƴan ɗan. Ɓe yalti ka yaasi, mi nani hiɓe koyta ɗo wonde paykun fella kun ka reedu kun, o feƴƴini. Donc, tawi meɗen darodi. Awa, on tuma ɓe faami, woy ko paykun an. Min ne, a ko paykun an fella. En même temps, tawi tigi tigi on, e ɗon on yahiri haa wano non. Bon, on tuma, min woni ɗon seeɗa, ɓe yaltini paykun kun, min naɓi mo ka morgue, min déposé ka morgue. Awa. Awa, wona hannde ɗum, o sokola ɗo heɓi on, haray ko honɗum woni ko wonduɗon e mum fewndo ɗo nini? Fewndo ɗo ko mi wondi e mum ɗo, parce que ɓay mi arti ɗo hanki ko mi yii no feƴƴi ɗo kon. Naam. E mi sikkaano harayno, tawayno autorité Guinée on ɓe waaway waɗirde non, ɓay wanaa pays goo naati agressé. Ɓe naati, ɓay mi arti kiikiiɗe, tawi mawɓe jaami on fof no mooɓondiri ka an ɗo, no habbi lan ɓay ɓe anndi paykun an kun waraama. Mi ari mi tawi ɗo, meɗen jooɗii, meɗen e fii du'aawu ɗum ɗon. Ɓe ari kadi, ɓe felli kadi ka nokkuure, ɓe ukki gaz lacrymogène e suudu ndun, ɓe raɗii men hay ka terrasse, ɓe wi'i fof ko yo won ka nder suudu. Mawɓe fof ɓiƴondiri ɗon, woɓɓe faɗɗa, alaa ko wannaaki. Ɓe heli e julle, kala ko woni, ɓe yalti, ɓe lanci fof. Ɓe heli julle ɗen fof. Ko men hettata ɗon, tawi tigi tigi on, gaz on haani, tawi nder to wernataako hay yimɓe. Menen ni, meɗen ka ɗumanni, ka yaasi. Jooni non haray ko mi mari, ko mi hollata autorité, jamaa Lagine on. Donc, e hoore nde yurmeende ko wonduɗon ɗon, ɗon mooɓi ɗo ɗen, ɗon muññitindirde, hiɗon yurmondirde, ko ɗon kadi ɓe ari ɓe tawi on ɗon, ɓe lanciri on gaz lacrymogène. Ɗon ɓe ari ɓe tawi men ɗon, ɓe ukki gaz ji tati. Naam. E gaz rego, ko menen mokobaaɓe jooɗinoo, surtout wano imaamu ɓen fof, meɗen jooɗii senngo, ko bidoru, ko ɓe lanci gaz on, ko bidoru ndun ari piiti e hoore amen. Gaz on, ɓe ari kadi ɓe dari, ɓe inni men fof yo men naatu ka suudu. Men fof si men, yo men iwu ɗon, tawi ɓe fellude balle on tuma, balle réel tun ka yaasi. Men fow men dogi, men naati ka suudu nder ton, nde cuuɗi ɗin fow naata. Tawi gaz on mo ɓe jogike ɗum anndaa ko woni e gerde. Jemma on ko non feƴƴiri. Awa haray ko honno marɗon ko hollon e laamu ngun e FNDC on? Haray ko mi hollata laamu ngun. E laamu ngun, e vraiment ko ɓe woni e waɗde ɗo kon. E laamu ngun ɓe anndaa ngu yawtay. E no laamu no wa'i woo, no wa'i yawtay. Ngu moƴƴi woo, ngu boni woo, ngu yawtay. Kono min ko ŋalɗinimmi e laamu ngun, jooni si tawi wanaa pays goo ari agressé en, sakko wona, sa tawi nana innama sécurité, sécurité ko senndoowo haɓuɓe ɗiɗo, ara sennda haɓuɓe ɓen, naɓa mo ka gasete e ñaaweede ɗon, ko ɗum woni sécurité. Enen noon sécurité men on ɗo, ko sécurité warugol population on ɓe woni. Ɓe alaa haɓudude, ɓe alaa piirdude, ɓe woni arde ɓe warugol population on ni, ni tun, hannde la fewndi la Guinée kon ɗo, fof no fewndi, no suti ko fewndi ɗo ko. Donc, ɓe annditaali si nguu ɗo iwi hannde, ko kamɓe kadi haray, parce que ko Guinéen tun woni e warndirde. Autorité ko yo ɓe surveille yimɓe jamaa maɓɓe on, ɓe sécurité jamaa maɓɓe on, ɓe waɗa hakkunde maɓɓe e Allah on, ɗon haray ɓe moƴƴini, parce que ɓe anndi laamoytooɗo woo kadi ko kamɓe e maɓɓe naɓidata. Ɓe fota waɗde ɗum ɗon ka hoore maɓɓe. Kono noon si ɓe inni kamɓe entraînement, mouvement ji maɓɓe ɗen ko ɓe jonnira arme ji ɗin, ko fii warugol population la Guinée on. Ɓe yejjiti déjà, ɓe ñaawitirte golleeji ɗi ɓe golli ɗin. Ko aduna ɗo maa ka laakara mo kala ko golli kon hettay. Ɓe nangi warigol ni jamaa on fii miile laamu, parce que ko luttata kon, ɓay ko luttata o ko laamu Allah. Ɗum ɗon tun luttata ka aduna ɗo. Ko heddi kon, hay fus ko luttata ka hoore leydi ɗo alaa. Kono noon, yo ɓe anndir tun o hakke ko wiyetee hakke, e fayda yaadataake ton. Ɓe anndi tun ɗum ɗo feƴƴay. Si feƴƴii kadi, no feƴƴata en anndaa. Hay gooto anndude ko saa'i hombo laamu ngu feƴƴata, ko honto man ndu, honno ndu feƴƴirta. Kono e foti anndutude ko ɓe Guinéen ɓe, ko me'en. Ko contribution générale, jamaa la Guinée on contribue, jonni ɓe tenue, ko ɓe sécurisa en, ɓe jogoo goonga on hakkunde men e maɓɓe. Kono noon ɗum ɗo wonaa goonga on ɓe jogii. E hille ko ɓe eti o, ko ɓe eti, e wonaa hiɓe anndi kamɓe tigi ɗum ɗo wonaa ko nafata ɓe, ɓe woni e waɗde. Ɓe alaa e danndaali, defandaali la Guinée, ɓe jamaa la Guinée on. Haray ɗum ɗon vraiment, haray ɗum ɗo wonaa ko kelɗi ɓe woni e waɗde. Tout le monde a vu ce qui s'est passé. Chaque enterrement, on aura des tueurs. Chaque enterrement, on aura des tueurs dans la cimetière. Ce qui est passé ici, déjà hier à la cimetière ici, ça donne tout le pays honte. Ça nous fait honte, parce que tout ça, on va voir, tout le monde va suivre ça. Ça, c'est honteux pour le pays. C'est honteux pour les dirigeants de notre pays. C'est honteux pour toutes les nations, le peuple de Guinée. Parce que c'est pas un pays qui vient nous agresser, une guerre. C'est eux-mêmes qui ont quitté de nous, qu'on a habillés pour nous sécuriser. Donc, c'est eux qui font ce qu'ils sont en train de faire. Maintenant, toujours, si ils n'ont pas, eux, ils n'ont pas analysé que c'est une chose qui passerait. Dieu est grand, Dieu est grand, Dieu est grand, Dieu sait ce qu'il va faire. Ça, c'est obligatoirement lui, ce qu'il veut faire, il va faire. Prions Dieu que de nous sauver. Parce qu'on a vu que le peuple de Guinée, les surveillants, les défendeurs de notre pays, surtout les défendeurs de Guinée, ça, c'est tous ceux qui ont autorisé de défendre le peuple. À la manière qu'ils faisaient comme ça, là, ça, c'est honteux pour notre pays. C'est honteux pour notre pays. Expliquez-nous un peu comment votre enfant a été touché et dans quelles conditions il a rendu l'âme. Ah, il était touché, oui. Il est touché, il est tiré à balles réelles, en bas de ventre. Donc, c'est tout. Oui, on l'a envoyé, il est rendu là. On l'a envoyé où ? L'enfant est à la Niassidine.